Ton fil de fer, charge-le de la plus belle expression, non de toi mais de lui. Tes bonds, tes sauts, tes danses, en argot d'acrobate et flic-flac, courbette, saupérieux, roux, etc., tu les réussiras non pas pour que tu brilles, mais afin qu'un fil d'acier qui était mort et sans voix enfin chante. Comme il t'en sera gré, si tu es parfait dans tes attitudes, non pour ta gloire mais la sienne. Que le public émerveillé l'applaudisse. Quel fil étonnant! Comme il soutient son danseur et comme il l'aime! À son tour, le fil sera de toi le plus merveilleux danseur. Le sol te fera trébucher. Qui donc avant toi avait compris quelle nostalgie demeure enfermée dans l'âme d'un fil d'acier de 7 mm et que lui-même se savait appelé à faire rebondir de 2 tours en l'air avec fouetter un danseur? Sauf toi, personne. Connais donc sa joie et sa gratitude. Je ne serais pas surpris quand tu marches par terre que tu tombes et te fasses une entorse. Le fil te portera mieux, plus sûrement qu'une route. Négligemment, j'ai ouvert son portefeuille et je fouille. Parmi de vieilles photos, des bulletins de paix, des tickets d'autobus périmés, je trouve une feuille de papier pliée où il a tracé de curieux signes. Le long d'une ligne droite qui représente le fil, des traits obliques à droite, des traits à gauche, ce sont ses pieds, ou plutôt la place que prendraient ses pieds. Ce sont les pas qu'il fera. Et en regard de chaque trait, un chiffre. Puisque dans un art qui n'était soumis qu'à un entraînement hasardeux et empirique, il travaille à apporter les rigueurs, les disciplines chiffrées, il vaincra. Que m'importe donc qu'il sache lire? Il connaît assez les chiffres pour mesurer les rythmes et les nombres. Subtil calculateur, Czernowicz était un juif ou un gitan illettré. Il gagna une grande fortune pendant une de nos guerres en vendant des ferrailles au rebut. Une solitude mortelle. Sur le zinc, tu peux blaguer, trinquer avec qui tu veux, avec n'importe qui. Mais l'ange se fait annoncer. Sois seul pour le recevoir. L'ange, pour nous, c'est le soir, descendu sur la piste éblouissante. Que ta solitude, paradoxalement, soit en pleine lumière, et l'obscurité composée de milliers d'yeux qui te jugent, qui redoutent et espèrent ta chute, peu importe. Tu danseras sûr et dans une solitude désertique. Les yeux bandés, si tu le peux, les paupières agrafées. Mais rien, ni surtout les applaudissements ou les rires, n'empêchera que tu ne danses pour ton image. Tu es un artiste. Hélas, tu ne peux plus te refuser le précipice monstrueux de tes yeux. Narcisse danse, mais c'est d'autre chose que de coquetterie, d'égoïsme et d'amour de soi qu'il s'agit. Si c'était de la mort elle-même, danse donc seul, pâle, livide, anxieux de plaire ou de déplaire à ton image. Or, c'est ton image qui va danser pour toi.